Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı kolay, iki renkli, iki şişli, güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. İplerime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için sadece düz örgüden oluşan haroşa bir lastik hazırladım. Hem ön yüzde hem de arka yüzde ilmeklerimi sadece düz olarak ördüm. Oldukça kolay bir model, az ilmekle başladım. Bu modelimizin ilmek sayısı tekli sayılardan oluşuyor. Herhangi bir katı yok. Yani ilmeğinizi mutlaka sonu tek sayıyla bitirmeniz gerekiyor. 15 olur, 17 olur, 21, 23, 43, yani bu şekilde tek sayıyla bitmesi gerekiyor. 13 tane ilmek çıkarttım model için. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Toplamda 15 tane ilmeğim var. Şimdi örgümün ön yüzünden son lastik sıramı düz olarak ördüm. Arka yüze geliyorum. İlk olarak modeli kurmaya arka yüzde başlıyoruz. Örgümü çevirdim. Modelin birinci sırasında baştan sona kadar bütün ilmekleri ana rengim olan beyaz iple bir sıra düz örüyorum. Örgümüzün ilk sırası. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi burada renk değişikliği yapıyoruz. Şimdi ikinci rengimi de kenarda beyaz iple bağladım. Kenar ilmeğimi de renk değiştirdiğim için düz olarak örüyorum. İlk ilmeğe geldiğim zaman kendi içinden değil, bir alt sıradaki ilmek boşluğundan giriyorum şu şekilde ve bunu düz olarak örüyorum. İlmeğimi bıraktım. Bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman kendi içinden örüyorum. Düz ördüm. Bir sonraki ilmeğe geldim. Yine kendi içinden değil, bir alt sıradaki ilmek boşluğundan girerek düz olarak örüyorum. Bir sonraki ilmeği kendi içinden örüyorum. Bir sonraki ilmeğe geldim. Tekrar bir alt sıradaki ilmek boşluğundan girerek düz örüyorum. Bir sonraki ilmeği kendi içinden düz olarak ördüm. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. En son kendi içinden örmüştük ilmeğimizi. Şimdi bir alt sıradaki boşluktan batıyorum. Düz olarak ilmeği örüp bıraktım. Kendi içinde bir tane düz ördüm. Bir sonraki ilmeği bir alt ilmek boşluğuna batıyorum. Düz olarak örüp bırakıyorum. Bir sonraki ilmeği normal düz olarak ördüm. Tekrar bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman bir alt sıradan batarak ilmeğimi alıp bırakıyorum. Bir ilmek düz örüyorum normal. Sona geldiğim zaman tekrar ilk başta nasıl yaptıysak bir alt sıradan alarak başlamıştık. Bunu karıştırmadan devam etmemiz gerekiyor ki modelde kayma olmasın. Tekrar sona geldim. Bir alt sıradan battım ve ilmeğimi burada bıraktım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve ikinci sıramı da tamamlamış oldum. Modelin arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün sırayı düz olarak örüyorum. Modelin bir güzelliği de sadece düz örgü ile örülmesi. Ters örgü kullanmıyoruz bunda. Sadece ilmeklerimiz düz olarak örülüyor. Üçüncü sırayı da arka yüzde ilmeklerimizi düz örüp tamamlayalım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi 2 sıra ördükten sonra tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. 2 sırada beyaz ipimizle örüyoruz. Kenar ilmeğimi de tekrar renk değiştirdiğim için örüyorum. İlk başlangıçta
bir alt sıradan alarak başlamıştık. Şimdi modeli kaydırmamız gerekiyor. Öncelikle ilk başta yaptığımız bir alt sıradan aldığımız ilmeği şimdi burada normal içinden alarak düz örüyorum. Bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman bir alt boşluğundan batıp düz olarak örüp bıraktım. Modelde kaydırma yapıyoruz. Şimdi kendi içinde örüyorum. Bir sonraki ilmeği bir alt sıranın boşluğuna batarak örüyorum. Bir sonraki ilmeği normal düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman bir altındaki boşluktan girip düz örüp bırakıyorum. Model şimdi artık ortaya çıkmaya başlıyor. Bir sonraki ilmeği düz ördüm. Bir sonraki ilmeği bir alt sıradaki boşluktan örüp bıraktım. Tekrar düz örüyorum. Bir sonraki ilmeği bir alt boşluğundan batarak örüp bırakıyorum. Düz ördüm. Tekrar bir alt boşluğundan batıp düz örüp bıraktım. Son ilmeğimizde başlangıçta örmüş olduğumuz gibi kendi içinde örerek almıştık. Sonuncu ilmeği de kendi içinden örüp aldım ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın böyle ortaya çıkmaya başladı model. Arka yüze geldiğimiz zaman arka yüzde ilmeklerimizin tamamını düz örüyoruz sadece. Kenar ilmeğinden sonra baştan sona kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Beyaz ipimle de 2 sıra şeklinde örmüş oldum. Şimdi tekrar bir model daha yapalım. Beyaz ipimi bıraktım. Diğer rengimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de renk değiştirirken mutlaka örüyorum. Şimdi ilk başta kendi içinden almadan bir alt sıranın boşluğundan aldık. Daha sonra beyaz ipimizle kendi içinden aldık. Şimdi sırada tekrar modeli kaydırdığımız için kendi içinden değil bir alt sıradan düz olarak örüp başlıyorum. Bir sonraki ilmeği de düz örüyorum. Kendi içinden değil bir alt boşluğundan aldım. Bir sonraki ilmek düz. Şimdi sıramızın sonuna kadar beni takip ederek bu şekilde örebilirsiniz. Son ilmeğimi başlangıçta olduğu gibi bir alt sıradan batıp ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve sıramı tamamlamış oldum. Arka yüze geldiğimiz zaman ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modeli de şöyle büyük bir parçada haroşa bir lastik üzerine tekrar aynı renklerle örüp hazırladım. Çok kolay, çok da güzel bir model. Tam böyle çocuk örgüleri için yelek, hırka, atkı, bere, süveter gibi birçok örgüde değerlendirebilirsiniz. Kendiniz için de aynı şekilde yelek, hırka örebilirsiniz. Arka yüzünde görüntüsü bu şekilde. Çok temiz, çok da güzel bir görüntüsü var. İstediğiniz renklerle
örebileceğiniz güzel bir model. Tek renk de örebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.